Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a grace. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagiti sumaganad a kablaaw. Shout out kada Milson Mark iti Canada, Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Layad Ana Rose iti Hong Kong, Labugin family iti Cagayan ken Murong Bagabag Nueva Vizcaya, ken kabsat ko ani Chona Labugin ijay Malaysia from Leti Labugin. Shout out pa kada Jasmine Rivera iti Qatar, Rosemary Villaseñor iti Penang Malaysia, Gretchen Lawa, Faith Lawa Bing dita Hong Kong, kastamat ni Manang Burley Langkaw dita Taiwan from Torogi in Hong Kong. Kablaaw pa'y para kadagiti anak ko adadayan, Nicole ken Ryan Katamisan iti Santiago City, ken Corpus family from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Ni Bochi Kilon iti Hong Kong from Joel Kilon. Ni mother ko Lisa Gattok, De La Cruz family from Patrice Gattok iti Kamiling Tarlac. Shout out pa'y kada Maribel Takkad iti Kuwait, Julinda Balalang, Balantek ER, ni Mary Joyce Maborang Corpus dito'y Hong Kong from Mariliw Odlus, Marvin Sanchez iti Barangay Nalvo, Santa Maria, Ilocos Sur from Jelvis Doliesin, Cara Ann Gutierrez, Geraldine Larocco, Maggie
kan Jules Abogado, ni Ina Daway kan Adela Vergara iti Hong Kong, pamilyak di Tamuta ka Cebu, Nueva Vizcaya, kan aminan a relatives kan gagayam ko from Mary Ann Paas iti Jizan, Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Grace. Dear Manang Emmy, ilingad natlatan itinagan a Grace, taga Cagayan Valley akmanang. Ngam iti agdama kat addaak ditoy Nueva Ecija, ta ditoy tinakaikamangak. Daytoy adrama ti liwliwak adengdenggen sipud pay ubingak manang. Kat dakkel ti panagyaman ko, tamangagan itan ditoy YouTube. Nurigat kan padas laeng ti panagabroad ti pagsasaritaan, dayta tinangawis kanyak tapno agsuratak dito'y programa yo. Kat sapay lakuma, tamapili met ama idrama. Manipud pa'y kaubing ko, inarapaap kon ti agabroad manang. Tapno mayaon ko itirigat ti pamilyak, kan matulungak dagiti kakabsat ko iti panagadalda, kinunkunak iti bagik. Ngam siguro, malas kan bangungot para kanyak ti abroad. No apay ana ibagak ti kastoy, maamuan nyo manang, kabayatan ti inak panagsalaysay. Narabyan ka manang, Grace. Amo yumot nga gipagpagnakit ti papeles tapno maka-abroadak nanang. Ama nga no di kan tumot lang maka-abroad. Ha? Amo maet nga ado ti malukloko nga agab-abroad. Apay nga minakasta ti panunod yung ngay nanang. Saan dak kumamot nga upupayan Ay saan kamot kit di nga upupayan? Agsasauak laang itipudno. Ay... Anya laangan ti aramidam, no bilang tamapaay ka nga agabroad. Nanang, ay di kad sayang amin abannog mau. Agasam nga tamarabyan ka pa yan nga agawid. Kalpasan na, awan mat gayang pagmamaayan ti aramidam. Oh, saan kit dain? Basta, kayat ko ti agabroad nanang. Kayat kayo ngamin amatulungan. Kayat kayo amaiyaon iti kinarigat. Kan matulungak mo't dagiti kakabsat ko iti panagadalda. No isaw. Makamu ka nga rudan ditoy. Mangan ka ditan, tadamot makan. Tasyak, makaturturog akon. Rabi nga minan. Makamu ka ditan, Grace. Amlatan di inam. Aramidam na niya tamo marumbang kanakan. Uncle? Sa baling amin di pa nagrasrasun di inam kay. Isa makapaupay ako nam. Wan nga rod, Uncle. Nagadungay bagbagana. Iso nga raw dako nakangkadi mo ni kaskaso di inam. Ituloy mau na niya man ter aramidam. Talaga Uncle. Arapaap ko ngamin talaga ti maka-abroad. Isungaro na di mo ni kaskaso na anyaman ti ibagbaga ni nanang ba? Basta amom aparay ti pagsayaatan ti aramidam, kaya nawan lakit di ti maagrabyadam. Sige lang, kaanakan. Ituloy mo nga aramidan. Di mo'y kaskaso ta anyaman na banag nga amom apakaupaya. Apay no suportaram na tadya anak mo ita arapap na. Di mo upayan. Nay, ay, saan kumot nga upayan, Manong? Ay na, nakasaritak ni Grace. Imbaga na kanyak tar aramidaw. Kanayon kano asitaram, gapo iti panang ipagpagnanay iti papilis na. Saan mo't, Manong? Ay, jakam mo na niya tagpaisaw. No, asinaw ti patsag kada kayo nga agila. Ngumkastud ti makuna ka ading kao. Nasa di ka anak kakamang ituloy iti panggap na.
Isa masapol na ti suportam. Tapno tumibkar ti pakinakam na. Total, para kada kayo lang ti amin, no bilang tagbaligi iti panggap na. Kas itinakon-akon manong. Diyak mo't upayan ni Grey Scout. Palso, no anyaman tinaidanon ken ka. Nanang! Nay, apa yan? Naragsak ka maut. Kamaud dyan na nanang. Makaabroad akon. Anyat kayat mo asawaan, Grace. Naipagnakon ti amin nakasapulak. Kompletong dagiti papeles kan amin nakasapulak. Urayak lang ang ti flight ko. Agpaisaw. Nanang. Ay na, kamaud dyan na. Nagbunga mo't lang ti amin abanog kan sakripisyo. Makaabroad akon iti mabiit. Kat 5 ti taon ko, ididamo ang nakaadakak iti sabali apagilyan, manang Emmy. Sadyay Kuwait ti damo ang napanak. Napalaos ti ragsak ko, gapu ta impagarup ko, ano adda akon iti abroad, sumaya at meten ti panagbiag mi asang kapamilya. Nang runa, kat nasaya at pay tinatumpungak nga amo. Ingka gumaak, tinagbalin ana sa limot-mot iti kaadak sa Jay Kuwait manang. Tapno makaornungak, kat adda maipawit ko kadagiti dadakkel ko. Tatikang runaan nga arapaap ko kadagidi apanawan, kat makaipatakder kami iti balay. Tapno saan kami nga agnanaed iti pagtaengan, akayarigan na nga abong-abong amarmarba pa yun, tididing na. Bilibak kan ka, Grace. Oh, apay man ang Leo. Kasla saan ka mabambanog? Amin na mabalin na pag-sidelinean. Sarkum. Siyempre tapno dakdakkel ti may pawit ko iti Pilipinas. Ngamnay, ang mga nog sakit ka mo titikas tangar aramidem. Dandan ni awan mo tantina nam. Addamot si kamot Leo. Grace, saan narumbang nga buswom ti bagim kabayatan ti kaadam dito Saan ka din nga umdas ti sweldo may tinaster ka matrabaho nga ipawit mo iti Pilipinas? Masapol ka din nga ag-sideline ka pa ilang iti na duma-duma nga oray saanan nga umdas ti panaginanam? Anya kalakit din aya Leo. Di nakadinlapdan iti aramidak. Adda arapaap ko amasapol aton uyag. Kat ti panagsalukag ko ti kakaiso na arason tapno sa anak amapaay. Kasanon nagsakit ka? Saan ngamin akumpormila dita ti pampanunutom No adda arapaap mo, saan arumba nga agpanunot ka iti negatibo? Kastalaeng dayta, Leo. Kumusta ngay, nanang? Naawat yo ka din timpawit ko kada kayo? Ay, Grace, naawat main. Agyaman na. Nanang, amuyo mo't nga arapaap ko ang makaipatakder tayo iti balay. Tapno ada na saya at apag naedan tayo. Di kagdanag. Agsalsalo kagak dito Kuwait, nanang. Pangaasiyo ko tagor nung kayo mo't dita. Ko naklang arudan. Awan ti rumbang apagdanagam. Matungpal ti arapaap mo. Nanang, Kinapudno na.
Rinugyan minti ag-purchase ka dagiti materyales. Ha? Agpaiso nanang? Awon Inot nga agurnong iti materyales para iti magpatakder abalay tayo. Ay na, agyaman ak no kasta nanang. Maragsakan ak iti kasta nga imbagayo. Nawan to, mat ngamin ti bilib mo kanyak. No imbagak, aramidag. Agyaman ak nanang. Pakaragsakak unay dagitaan ang ngag ko itakada kayo. Kaano lang hindi, baga kakaslaawanan ti inanam. Tapasig matlatan na trabaho ta sa asikasum dito eh. Ngamita, agsapsapol kay ti sabali pa apag sideline nam. Awan mo't ti dakas na saan ka deleo. Basta ti importante, maaramid ko dagiti trabaho. Dagiti sideline ko. Damagag man gan ka, Grace. Mano nga oras ti panaginanam. Ti pan naturog mo ti kayat ko asawain. Upat nga oras. Oh, makitam. Upat nga oras lang araw doon ti inanam. Ti pan naturog mo. Nga magsapol ka pa lang iti sabali a sideline. Imbagak matengkan kaleyo. Adda arapaap ko akayat ko amatungpal. Iso nga agsalukagak. Aramidag ti amin, tapno makatagedak iti dakdakkel pay nga ipawit ko iti Pilipinas. Ay, apo ka, Grace. Arig na napatpatayam ti bagim iti kastangar aramidam. Narigat no da mapasamak ka dito, itadayo ka iti pamilyam. Awan ti mapasamak kanyak leyo. Di nakpagdanagan. Anya jay kunam, Grace? Kunak, magagaran akong nga gawi di Pilipinas. Si Kamat, 2 taon mo pa ilangan dito yung Kuwait. 3 years ti kontratam, sana ya. Wan, kaya't ko nga rudon ang may ring pasti may sapay atawon anabat-bati iti kontratak. Tapno makaawid akon. No mabalin la ko mga iguyod ti aldaw kon ti oras. Aramida kon. Ay, oo na yun. Nagkarumot tinday ta. Taurela igoyod mo ti aldaw kan oras ti kayat mo. Wan tapno makaawid akon. Tapno makita kon ti baro abalay mi. Ti bunga ti nagbannugak. Ay na, nagmayat ton siguro ti maturog iti agbalin asilid ko. Nagmayat ton ti agina na iti baro abalay mi asang petak. Talaga ang magagara nak idin nga agawid manang Emmy. Tapno maimnas kumot ti kabarbaro abalay mi. Ti panggap ko idi, agbakasyonak iti kabarbaro abalay mi. Kalpasan na, agsubli akmatlaang iti ayan ti amok sa jay Kuwait, tatalagamot ngamin anasingpet. Saan pa'y nga uso ti cellphone idi nga da kamera na. Iso nga awan ti pangkitaak iti pamaneknek iti ibagbaga ni nanang. Iso analaos ti pannakaupay ko, idi nakaawatak iti text message manipod iti ulitag ko. Amang ibagbaga, nga awan apulos ti kinapudno dagiti ibagbaga ti inak, maipapan iti balay.
No di kat nakarkaro pa'y kanon naglanga nga abong-abong ti pagtaengan mi. Jakon makapangpangan kan makaturturog sipud idi manang. Kat masansan pa yun nga agkupit ti barukong ko. Kinasarita nakngarod ti amok. Your situation is getting worse, Grace. Sir, You should see doctor. Me and my wife is worried about your condition. I'm okay, sir. Nothing to worry. Oh, come on. You look pale. You look different. And you're always lonely. Sir, My wife told me that she sees you always crying. no, sir. I'm not crying. What is happening, Grace? You breathe hard. Are you okay? I'm okay, sir. Don't worry. No. You are not okay, Grace. It's better if you see doctor now. You are not okay. Go now. See a doctor. You must see a doctor. Kat anyang iti ko na ti doktor, Grace. Masapol ka nung nga agagasak. Anyang amin din na doktalan da sakit mo aya. Nabalkot ka nun iti taba ti pusok. Anya? Ay sus, delikado day ta, Grace. Isumot la ka dagiti napalabas. Madlaw marigatan ka nga agangas. Leo, Sana rin ba nga baybayam ti bagim? Sana rin ba nga kanayon ka analiday ka nagpampanunot? day tapay ti may sa arason nga imbaga ti doktor. Depression. Iso ka no akim maro ti kasasaad ko. Kasi tinako na akong Grace, saan asinsinan day ta sakit? Sana rin ba nga baybayam ti bagim? Salwadam ti bagim, tama nga no anyakit di ti mapasamak kan ka. Una yun ti kastoy. Nagbasit pa ila tinaubrak. Kasla na bambanuga kun iti panagriknak. Sakot. Kasla kam kamatak ti angas kun. Unay matan. Grace, Yes, sir. come here. Yes, sir. Do you need something, sir? I've been observing you for a while now. And I notice you are breathing so hard. Maybe because you are ill. So I suggest that it's better if you go back to the Philippines. What? You must get well first before you go back to work. But, sir, my contract with you is not yet finished. I still have several months. Oh, don't worry. Don't worry about that. You are like family to us, Grace. We don't want your situation to get worse. So you better go back to the Philippines and get well. You can come back here anytime. Just get well first, Grace.
sidag akon iti balay mi. Makigtutlakit di dananang no makita dak. Nakarkaro pa iti panagtibayo ti barukong ko. Saan apulos amapunas iti panunot ko ti may papan iti intex ni Uncle Kanyak. Diyos ko. Aday tanga. Agpayson ti balay mi. Kailangan nakarkaro pa ngam iti pinanawak iti. Oo na yan. Anya tinapasamak kadag itimpaw-pawit ko anat-nat gadak. Kabayatan ti kadak ijay kuwit. Sa dino tinangipanandana ng iti kwarta nagbanugag. Apa yan nakarkaro mata na nagbalin arugak ti balay mi. Anya matan ti kastoy Diyos ko. Apa yan kastoy tinapasamag. Anya tinaramid na nanang itinagbanugak. Anya. Panagriknak ket nakarkaron nga agkupit ti barukong ko. Apaman anatan nawagak ti nakarkaron a nagbalin arugak a pagtaengan mi manang Emi. Amok anatlaat ni nanang a nakakita idi kanyak. Idinto ta syakmet. Danda ni Jack maiyaddang dagiti sakak asumrek iti balay mi. Gaputan no kasano ti langan na apinanawak. Ad-addan ang nagbalin arugak, kat maisinsina pa yun ti diding na, gapo taan anayanan. No pa'y kasta tinagbanagan ti amin, Jack pulos sinid-sidir dananang ko. Jack nagdamdamag apulos, kat pinampanunot kulatan, analabit nga da napatag anangusaranda iti impaw-paw it ko kadakwada, iso asaan apulos a naurnos ti balay mi. Gapo nga rod taada sa gubanit ko manang, nagpaimbagak pay. Kat dito'y ko pa'y nga rod agibusan ti umuna apaset ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Grace. Pagayam a Grace, anyan nga agpayso ti napasamak. Awan apulos ti nagbanagan ti nagbanugam. Bueno, padaanan mi ti sumaruno apaset ti surat mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti umuna apaset ti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Mapunas, dito'y lagi